Komunidade aldeia Nuahuk, suku Manehat, iha munisípiu Manatuto, seidauk asesu ba bee moos. Ba RTTL, abitante Margarida Brito hateten, komunidade sira iha aldeia Nuahuk tinan barak la asesu ba bee moos. Tanba durante ne'e, komunidade sira konsumu bee moos husi bee-matan sira ne'ebé iha, maibé tempu bailoron sira difisil hetan bee. Margarida Brito husu ba governu atu tau prioridade ba komunidade sira iha aldeia Nuahuk. Ami hela ne'e durante tinan 2000, komesa mai ne'e tinan 2000, mas hanesan bee ne'e mak la iha. Kuandu udan, ami bee la araska. Tanba ne'e bee boot, mas tempu bailoron hanesan ne'e, ne'e bee ne'e ki'ik liu, ne'e ami tenke lori bee bidon bá tau iha ne'ebá mak bee lori kuru, bee fatin ida de'it. Ida, se ema ida masan barak entaun sira hein lai. Hari sira fila tiha mak sira balun bá fali. Entaun kuandu bá barak ne'e, la balun bee. Ne'ebé ami tenke husu estadu sira tau matan bee moos de'it. Seluk la iha. Xefe aldeia Nuahuk, Francisco da Silva hateten, komunidade aldeia Nuahuk iha xefe família 10 resin, maibé uma-kain 11 mak to'o agora seidauk asesu ba bee moos, tanba volume aldeia refere ki'ik. Xefe aldeia ne'e informa, durante ne'e autoridade suku esforsu liuhusi programa PNDS atu kanaliza bee moos ba komunidade sira, maibé volume bee-matan ki'ik. Uma-kain ne'e xefe família 18. Husi família sira-ne'e, aldeia Nuahuk iha uma-kain 11 mak seidauk bele asesu ba bee moos, tanba sira hela dook husi bee aldeia, ou bee-matan balu iha duni, maibé bee-matan ne'e husi tiha kraik sira hela tiha leten. Entaun bee la sa'e ba iha ne'ebá. Sá iha aldeia Nuahuk, liu ba 2021 iha programa PNDS, dada nia bee moos mai iha bee aldeia Nuahuk. Tuir tan iha 22 ne'e atu dada tan bee moos sira mai iha Nuahuk, maibé tanba tékniku sira mai husi munisípiu, husi postu mai haree duni. Ba sukat duni, maibé bee-matan ne'e la sufisiente atu bele dada tanba bee-matan ne'e sira hela iha leten, bee-matan iha kraik, bee mós ladún boot. Maibé nu'udar autoridade ami sei ko'alia hamutuk nafatin ho suku atu nune'e bele buka dalan fali ba uma-kain sira ne'e balu ne'ebé seidauk hetan bee moos ida. Enkuantu totál xefe família iha aldeia Nuahuk hamutuk 18, maibé iha uma-kain 11 mak seidauk asesu ba bee moos. Husi Manatuto, Aurélia Madeira ba RTTL. Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.